Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün sizinle bu videoyu paylaşacağım. Mesela sizin çocuğunuz hasta ve öksürüyor ve siz hastaneye gidiyorsunuz, ilaç alıyorsunuz. İlaç alana kadar size şöyle bir tarif vereceğim. Bir adet soğan şöyle keseceğiz. İnce ince dilimlerde olabilir. Böyle kesiyorsunuz arkadaşlar. Önceden zaten yıkadım. Yıkamak lazım. İyice güzel. Sonra böyle ince ince doğruyorsunuz arkadaşlar. Çok iyi bir ilaç olacak. Sonra bir tabağa böyle koyuyorsunuz. Şöyle oluyor. Üzerine ne kadar istiyorsanız tabii 2 kaşık şeker, toz şeker. 3 kaşık da olabilir. Döküyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu böyle bekletiyorsunuz arkadaşlar. Şurada suyu çıkacak. O suyunu ne zaman istiyorsanız, hangi vakit olsun, 3 mil 4 mil defa çocuğunuz nasıl içebilirse, büyük de içebilir. Öksürükten şurup oluyor.